Юркарса ӧтиӧд номера школа дорын шойччанін дзоньталӧма 70 прӧчент вылӧ. Вӧчӧны сійӧс «Лӧсьыд карса гӧгӧртас» уджтас серти. Юркарса веськӧдлысьяс видзӧдлісны уджъяс мунӧм. Стӧчджыка Наталья Муравьёва. Перепады высот для маломобильной группы у нас тут всё, так сказать, как бы будет налажено? Всё решили, вот это, никаких проблем нету. Опера да балет театр сайын сквер кажитчас быдӧнлы. Регыд тані сувтӧдасны челядьлы ворсанінъяс, ичӧт архитектурнӧй мыгӧръяс, качайяс да амфитеатр, югзьӧдан бияс, лабичьяс да велосипедъяслы сувтланін. Лоасны ворсан да гуляйтан зонаяс. Стрӧитны босьтчисны апрель помын, вӧчӧма нин дренаж 1500 метра мында. Падмӧдліс ӧти мытшӧд. Снимали грунт, оказался... Перйим эжасӧ, а улас сёй. Заказчикӧд сёрнитім, тыртім лыаӧн. Проектыс дыр виччысяна и колана, шуӧны йӧзыс. Орччӧн ӧтикӧд номера школа, медводдза звӧнок юргис сэні 1966-ӧд вося сентябрь медводдза лунӧ. Буретш тайӧ луннас квайтӧд классӧ локтіс велӧдчыны Валентина Жиделева, ӧні парламентса юрнуӧдысьӧс вежысь. Я знаю тут каждый кустик. Ме тӧда тані быд кустор, ми садитлім татчӧ пуяс, нюркодь тані вӧлі. Некымынысь мыйкӧ кӧсйывлісны вӧчны карса веськӧдлысьяс, но технологияяс сэки эз вӧв ӧнія кодь. Ӧтикӧд школаса велӧдчысьяс скверын кутасны нуӧдны уна сикас мероприятие. Татшӧм йӧрыс налӧн некор на эз вӧвлы. Локтасны татчӧ и карсаяс, гӧсьтъяс. Веськӧдлысьяс корисны подрядчикӧс эштӧдны уджъяс республикалӧн лун кежлӧ, август 22-ӧд лунӧдз. А график сертиыс вежонӧн сёрджык. Наталья Муравьёва, Анна Зубарева, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.